Riampatampa, riampatampa, rapatapapatapam. Riampatampa, riampatampa, rapatapapatapam. De Fryske optocht komt foarby. Alles is âld en neat is nij. En dochs is it elke kear wer prachtich om te sjen. It is sierlik waar, lykas sa faak. Dat is net wier, mar liich mar raak. En al dy pakes, beppes, heiten, memmen, bern. En al dy blommen yn 'e miede, it is jo maaie twa kear riede, just it bêste lân fan ierde, sa't ik al tûzen kearen sei. En op elke kante meter wol in ein. Wa dat net fynt, dy sjocht it net. Tsjing bom, red ik it net, red ik it net. Earst it korps is ûnder oare Studio út Stiens. Polyfonia Rottefalle. En Aurora út Sint-Jabik. En Nij Libben noch út Koudum. En út Oentsjerk de Bazuin. En dan ek noch 12 kear Loof de Hear. Of Soli Deo Gloria. Dat is itselde yn it Latyn sa ûngefear. En sjoch ris ta fersierde weinen, der is op sneonen en op sneinen allemachtich folle oer praat en prakkeseard. De ideeën binne as regel wer in aktuele spegel fan de saken dy't men yn dit lân presteart. En foar elke wein in Fryske hynst. Nee, sorry, it is in trekker. Fryske hynsten dy ferrekke mei te dwaan op dit nivo. Dy komme inkeld mei subsydzje as de lanlike telefyzje ek presint is by de regionale show. Tsjing boem! De Fryske optocht komt deroan. It is fansels in maitiidsmoarn. Dus glûpende kâld mei gjin geseur, dêr bin ik op tsjin. Us optimisme is fan goud, dit lân dat mear te fretten jout dan at men oan de tredde wrâld ferkeapje kin. Dat hat fansels syn wurkeleazen, want it hat net dúdlik keazen tusken âlde Fryske sjezen en de polsslach fan de tiid. Dêrom is it hjir noch sa fredich en sa wiid. Mar of wy it rêde lang om let. Tsjing boem, red ik it net, red ik it net. Der komt de earste praalwein oan mei in agrarysk ûnderwerp. It kin net misse. Hartstikke idee. De Bûterberch, ja wis wat oars. De Fryske boer hat sûnder erch safolle út dy oeren lutsen dat it ús yn de EG opbrutsen is en men yn Brussel mei bange twifels gearsit en foardat de hiele troep dy soere brokken gearsjit it mar nei de Russen skyt. Gratis fergis. Dat binne we kwyt. No binne dy Russen ús de lêste tiid wol aardich sympatyk, mar ja jonges, it bliuwt dochs polityk. En is it foar sa'n Gorbatsjov ek inkeld slimmens en taktyk? Jo sjogge sa'n man ek net yn 't krop, dan hat er ús bûter op 'e kop.